Pakon tatem nyoe mandum? Karena tujuan geutanyoe suci lagèe nyan. Ureueng lagèe lôn nyoe hana lôn keuneuk udép. Leubeh 1000 goe, leubeh gèt maté nibak ijajah Jawa. Nyan kan buet mustahil luar biasa that, indatu nyoe mandum, mandum lagèe nyan. Geutanyoe nyang ka ganjé mi tatem seumah Jawa. Nampak, eh? Udép geutanyoe hana ayum, jaweueng geutanyoe nyoe hana ayum saboh aneuk manok. Meunyoe hana tapeuseulamat peue nyang ka geupeudong lé indatu. Udép geutanyoe sibagai bansa jajahan gob nyoe hana ayum. Leubeh gèt bèk taudép. Meunyoe teupeue arti keumuliaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wa kuntum 'ala syafa hufratin minan nar fa anqadzakum minha. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Sadaqallahul azim. Mandum pujoe meuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe peutrok keu panghulèe geutanyoe, junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di likot bak nyan, hana tuwoe cit saleuem seujahteura dan doa seulamat keu mandum bansa Aceh pat mantong dalam donya nyoe, leubeh-leubeh lom keu nyang mantong seumike dan meuseutia keu peujuangan indatu bak peubibeueh nanggroe nibak peunjajah. Hadirin hadirat nyang ulôn tuan peumulia, uroe nyoe geutanyoe meusaja tacok watèe tameuduek di sinoe siat. Tajak peuingat geunaéh 4 thon geunaséh geutanyoe, gurèe geutanyoe, pahlawan geutanyoe, Teungku Chik di Tiro Muhammad Hasan, nyang ka neuwoe bak Po teu Allah 4 thon nyang ka u likot, yakni uroe 3 Juni 2010. Tujuan tapeuingat uroe nyoe, uroe meusejarah nyoe nakeuh supaya geutanyoe bèk tuwoe teuh keu keureubeuen dan jasa-jasa droeneuh nyan nyang ka keumah neupeugisa keulayi neuduek seujarah geutanyoe, seujarah Aceh. Bak neuduek nyang beutôi, bak teumpat droe jih, yakni seujarah Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Ka lheueh neupeubleuet mata sehingga geutanyoe uroe nyoe ka tateusoe droe teuh, ka tateupeue peue hak droe teuh ateueh seujarah, ateueh nanggroe teuh. Droeneuh nyan ka lheueh neupeurunoe cit geutanyoe bak tacok keulayi hak-hak pusaka indatu keubah nyang jinoe ka rhot dalam jaroe gob, dalam jaroe musoh. Bak neupeugisa keulayi maruah dan keumuliaan seujarah bansa neuh, droeneuh nyan ka rela neukeureubeuen peue nyang na dan neutiek bandum keuseunangan dan keukayaan neuh. Buet, pikeran, dan langkah-langkah nyang droeneuh piléh nyoe bandum ka jeuet keu seujarah dan ka jeuet keu maklumat keu geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe dan generasi ukeue. Nyoe kheueh seujarah nyang uléh peunjajah dan jaroe gaki jih di Aceh teungoh jilhi bacut-bacut uroe nyoe. Jiubah pat nyang peureulèe untuk keupeuntengan politik di nanggroe dan untuk peupeunoh keuheundak tuan awaknyan di Jakarta. Nyoe deuh takalon dalam padub-padub boh kanun kontroversi nyang ka lheueh jisah uleh DPRA. Sampai-sampai na peunyata bahwa tujuan Aceh merdeka kon untuk peubibeueh droe dari Indonesia. Awaknyan, khusus jih lamiet Indonesia nyang na di nanggroe uroe nyoe, jikira bahwa deungon jipeukeurabée bacut antara nyang beutôi deungon nyang salah, maka generasi barô, aneuk bansa, akan tuwoe keu tujuan nibak peujuangan nyoe nyang ka almarhum peugah seulama 37 thon nyoe. Alhamdulillah, deungon na padub-padub droe nyang mantong seutia tem meudong keu cita-cita nyang mulia nyoe, maka buet karot awaknyan ka keumah tahalang, sehingga jinoe bansa Aceh ka le muphom teuntang peukateun ureueng-ureueng nyang mantong peugah droe sibagoe peumimpin GAM sampoe uroe nyoe. Bansa Aceh nyang ulôn tuan peumulia, Karab 10 thon seujak janji damé di Helsinki meuteken, ka na peuet goe peumilihan umum atawa pemilu jipeugét di Aceh. Mulai pemilu eksekutif 2006, yakni pemilu piléh keupala daerah, gubernur, bupati, dan wali kota, pemilu legislatif 2009, yakni pemilu piléh anggota DPRK dan DPRA, pemilu eksekutif 2012 lom, dan pemilu legislatif buleuen nyang ka likot. Tamah lom deungon pemilu Presiden Indonesia. Peue hase nyang ka meuteumeung seulaén nibak peuhabéh péng rakyat meutriliun-triliun bak jak gantoe padum-padum droe pancuri deungon pancuri laén? Poh meupoh, teumasok timbak maté lawan politik, intimidasi, manipulasi nyang ka jeuet keu agenda teutab dalam tieb-tieb pemilu di Aceh. Nyan kheueh hase nyang deuh. Surat-surat haba jituléh bahwa pemilu Aceh baroesa paleng brok. Paleng brok nibak pemilu nyang ka-ka. Dalam pemilu baroesa, kon peuseureuta pemilu mantong nyang maén curang, teutapi badan peulaksana pemilu nyang jipeunan KIP, Komisi Independen Pemilu, nyang sibeutôi jih payah netral, awaknyan meumasalah cit. Trok bak kutak su jiba plueng, dan na keureutah su nyang ka lheueh jitôb leubeh dilée. Peureusie lagée tayue jagang daleueng bak leumo. Tapi ingat, teungku-teungku Aceh mandum, kon peukara demokrasi mantong geutanyoe nyang leumo Isa u likot. Dalam dumpeue peukara, Aceh paleng parah uroe nyoe. Peukara korupsi, meunyoe Indonesia leumo Isa dalam donya, Aceh leumo Isa di Indonesia. Meumakna Aceh leumo Isa cit korupsi dalam donya. Hana soe koh. Meunyoe tingkat keujahatan watée meusunoe-sunoe kursi baroesa, nyan talo awak Papua Barat nyang teungoh muprang deungon Indon jinoe. Padahai Aceh karab 10 thon meudamé deungon RI. Dan le peukara-peukara laén lom nyang malée teuh meunyoe rôh tapeugah dikeue gob. Teutapi awaknyan mantong hana jiteupeue droe jih bak babah sabe-sabe damé, deumi meujaga peurdamaian, deumi keuseujahteuraan rakyat. Padahai bandum nyan deumi pangkat dan jabatan. Dan untuk ligot tujuan nyan, dumpeue cara jitem peuhaleue. Ureuëng-ureuëng lagée nyan ka lheueh geupeutrang dalam surat Al-Baqarah ayat 11, 12. "Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsiduna, walakin la yash'urun." Dan watée na ureuëng peugah bak awaknyan, "Bék peugét nyang kon-kon ateueh bumoe nyoe," awaknyan jikheun, "Kamoe nyoe na kheueh ureuëng nyang jroh-jroh, nyang teungoh peubuet-buet nyang beutôi. Kamoe teungoh peugét nanggroe, peumakmu rakyat." Tapi ingat, sibeutôi jih awaknyan keudroe nyang teungoh peukaco, tapi awaknyan hana sadar, hana jirasa. Saboh seuuem. Pakon Aceh uroe nyoe ka jeuet keu lagée nyoe rupa? Atra meunyoe hana tateupat salah, ka teuntée han jeuet tapeubeutôi. Kamoe ka lheueh that meupeuingat bahwa masalah Aceh uroe nyoe cukup kompleks. Ka meucat-cut ban saboh nyan. Hana mungken keumah plôh meunyoe hana tateupat punca jih. Padahai punca jih na kheueh nyan keuh peunjajahan RI nyang na di Aceh uroe nyoe. Dan kareuna ka treb that keunong jajah, kareuna ka treb that jipeulangoe lam tho, maka geutanyoe hana teurasa lé sapeue. Ka gabai. Sang ka mangat meunan. Trok bak cara udeb dan peurangui peunjajah ka bulat-bulat tajak teurée lé geutanyoe. Hana tateupeue bahwa keurusakan nyang geutanyoe peubiyeu uroe nyoe akan jitanggong uléh aneuk cucoe teuh meuploh-ploh peuturonan ukeue. Ka lheueh tapeuingat cit, ka meuulang-ulang, bahwa damé di Aceh akan reuloh meunyoe keuadelan han keumah peudong. Dan keuadelan keubiet-keubiet han teudong di Aceh atawa di Indonesia. Sabab di neugara Indonesia nyan hana beurlaku huköm. Huköm jih nyan keuh KKN. Huköm dan peungadilan na dalam jaroe pancuri dan mafia. Kiban cara keuneuk peudong keuadilan teuma? Peukara KKN, korupsi, kolusi, dan nepotisme di Indonesia, khusus di Aceh, hana keumah stop lé deungon cara-cara nyang biasa. Sabab peukateuen nyan ka jeuet keu falsafah udeb, kultur, dan darah gapah bansa Indonesia Jawa. Mulai dari tingkat paleng ateueh, presiden dan menteri-menteri, sampai nyang paleng miyueb, tingkat geuchik dan sekretaris gampông. Bandum korupsi. Nyoe kheueh falsafah udeb peumimpin Neo Majapahit nyang ka meuploh-ploh thon jipaksa ateueh bansa-bansa nyang kon Jawa, jipeujak meulalui program transmigrasi dan program peundidikan, khusus jih peundidikan Pancasila. Bansa Aceh nyang that ulôn tuan gaséh. Padum thon nyang ka likot, majalah Asia Times dari Hong Kong na jituléh saboh artikel teuntang korupsi di lhée boh nanggroe nyang paleng rayeuk di Asia, yakni China, India, dan Indonesia. Deungon uleue keunaran, The Wages of Corruption, upah nibak korupsi. Nyoe jeuet tamita dalam Google artikel nyoe, The Wages of Corruption. Soe nyang jeuet bahasa Inggris jeuet baca. Dan artikel nyan jipeuphon lagée nyoe, lôn pot. Di India, korupsi dipeujak di miyueb meja. Di miyueb meja makna jih meusoe-meusoe bacut. Di China, jipeulaku di ateueh meja, leubeh trang-trang korupsi di China. Dan sedangkan di Indonesia, meja-meja meusigoe jikorupsi. Nyan perbandingan jih. Di sinoe mantong ka deuh pakriban rakus manusia Indonesia nyan. Meunyoe takalon sigoe lé, sang-sang nyoe saboh anekdot atawa haba kra. Tapi nyoe saboh keunyataan, saboh fakta nyang ka lheueh jisidik seucara ilmiah. Keusimpulan nyan jicok óh lheueh jisidik pakriban sistem raja-raja di Pulo Jawa mat keurajeuen atawa atô nanggroe. Sidroe raja atawa peumimpin bansa Jawa peureuséh lagée peuranan sidroe dalang, dalang dalam ceurita wayang kulét. Sidroe aneuk muda, peuranan aneuk muda. Awaknyan, dalam ceurita wayang kulét, dalang atawa raja-raja Jawa jimeuatô nanggroe sabe meulalui lhée boh kombinasi karakter. Phon intrik, bahasa Inggris. Di sinan rôh konspirasi. Konspirasi makna jih mupakat jeuhet, kong-kali-kong, dan fitnah. Keudua, tahyul. Dalam kultur Jawa, tahyul nyan tiga that jih. Awaknyan peucaya keu lagée hai-hai nyang han jilôb lam leumie akai geutanyoe. Nyang keulhée, pilih gaséh. Deungon dari laén, diskriminasi. Nyoe bagian nibak kultur bansa Jawa. Jalan ceurita dalam wayang pih hana meunurot skripsi, kon lagée nyang ka jipeuteuntée leubeh awai, teutapi meugantung bak reaksi peunonton atawa keuadaan. Deungon kombinasi lhée boh karakter di ateueh lagée nyan, lagée nyan kheueh cara raja-raja Jawa atawa presiden-presiden NKRI jinoe jiatô nanggroe mulai dari Sabang sampai u Maruke, Maruke, Papua. Dan artikel nyan jitôb lagée nyoe, "In this respect, Indonesia represents the worst of the Chinese and Indian experience in terms of corruption." Makna jih, dalam peukara nyoe, korupsi di Indonesia nyan paleng brok meunyoe tabandeng deungon China dan India. Nyoe saboh fakta nyang meusti tateurimong. Dari ceurita di ateueh jeuet tabaca bahwa nyang peunteng dalam budaya bansa Jawa nyan na kheueh harmoni. Makna harmoni, dumpeue jeuet asai bék gapeue mantong. Atoran, hukôm, prinsip, dan haleue hareuem hana bak awaknyan. Sabab, dalam falsafah udeb bansa Jawa, nyang peunteng pantes opo ora pantes. Nyan basa Jawa. Pantas atawa hana pantas, nyan ukoran. Kon haleue hareuem. Deungon peutunyok falsafah nyoe, maka bagi ureuëng Jawa, peukara korupsi, kolusi, meuseulingkoh, nyan hana jeuet keu halangan, asai sama-sama seunang dan sama-sama meuuntông. Nyan kheueh cuntoh budaya, cara udeb nyang ka jipeutamong dalam masyarakat nyang kon Jawa, teumasok di Aceh, seulama 60 thon nyoe. Nyan sabab pakon ureuëng Aceh lagée nyoe. Nyan dasar jih. Nyang ganyé that, sampoe uroe nyoe mantong na ureuëng Aceh jak seumah-seumah dan jak com jaroe peumimpin-peumimpin nyang dumnan khée, dumnan tamak, dan dumnan rakus. Dan bila peureulée jitem poh bansa droe jih lom meunyoe na nyang lawan awaknyan. Bansa Aceh bansa mulia. Meunyoe geutanyoe atawa bansa-bansa laén di Nusantara keuneuk udeb seujahteura, keuneuk peuseulamat droe donya akhirat, dan keuneuk peuleueh droe nibak lingkaran syaitan nyoe, hana cara laén keucuali teubiet dari sistem NKRI. Hana mungken geutanyoe Aceh taharab keuadilan dan keuseujahteuraan bak RI, seudangkan jih keudroe cukôp meumasalah. Ka lagée tongkang brok nyang ka tireh ban saboh nyan, tinggai tapreh lham teuk. Uroe nyoe pakar-pakar atawa ahli-ahli teuntang Indonesia, gét pih di luwa nanggroe atawa di dalam nanggroe keudroe, ka mulai sadar bahwa Indonesia nyan sibagoe saboh neugara keusatuan hana mungken lé keumah peutheun atawa hana pat peubeutôi lé. Dumna reuloh ka. Salah sidroe ahli dalam peukara Indonesia, Profesor Jeffrey Winters dari Northwestern University Amerika, geukheun bahwa Indonesia jinoe ka jimat lé para maling atawa kleptokrat dalam basa gob, ka jimat lé pancuri tujoh dalam basa Aceh. Meunurot Jeffrey, di Indonesia na demokrasi, tapi hana huköm. Demokrasi na dalam jaroe mafia dan jikontrol oleh soe-soe nyang na péng dan na kuasa. Oleh sabab nyan, Indonesia ka jeuet keu saboh neugara nyang anomali, kheun rakan nyan lom. Anomali maksud jih, meunyoe istilah peunyakét ka lagée usus buntu atawa kanker, han jeuet peuubat lé, ka payah koh. Meunyoe tingkat reuloh, Indonesia nyan ka lagée ban geutangén brok, tatempé sagoe nyoe, bocor sagoe jéh. Hana mungken jeuet tatempé lé, dan keuneulheueh payah taböh jih. Meunan kheueh umpama Indonesia uroe nyoe, nanggroe pancuri tujoh nyang han keumah lé peubeutôi deungon cara-cara normal, cara-cara biasa, lagée miseue desentralisasi, bagi-bagi otonomi lagée nyang ka keuh jibri u Aceh. Jadi, untuk solusi jih, meunurot Jeffrey, rakyat harus meusaboh, beudôh dan lawan untuk ubah sistem Indonesia nyan. Jadi, nyang salah kon ureuëng, nyang salah sistem. Deungon dari laén, beukah Hindia Beulanda nyan payah bubar dilée. Lheueh nyan barô taduek dan tapike pakriban ta-atô keulayi. Doktor Rizal Ramli nyang ka lheueh mat padum-padum boh jabatan menteri di Indonesia pih lagée nyan cit cara seumike. Meunurot gobnyan, geutanyoe hana jeuet taharab na peurubahan dalam sistem Indonesia nyan, kareuna sistem keudroe nyan meumasalah. Dan dari peumeurintah pih hana jeuet taharab sapeue, sabab awaknyan keudroe le masalah cit, ka meubalot-balot ngon korupsi. Cit saboh sagai jalan teubiet jih dari masalah nyoe na kheueh geurakan rakyat, makna jih revolusi. Jadi, people power na kheueh saboh keuniscayaan, kheun Doktor Rizal. Terus revolusi. Bansa Aceh nyang Allah peulindong. Meunyoe ahli-ahli politik bansa gob ka jimarit meunan, dan ureuëng indon keudroe nyang ka lheueh jeuet keu menteri ka dua goe, cok keusimpulan lagée nyan cit. Pakriban Teungku Aceh keudroe uroe nyoe? Peue mantong na lam ulée keuneuk peuseulamat bansa Aceh donya akhirat dan peusejahtera rakyat dalam sistem Neo Majapahit NKRI? Meunyoe na mantong nyang seumiké lagée nyan, nyan keubiet-keubiet dhoe dan han jilôb sapeue lé. Meunyoe mantong na cit nyang keuneuk peuseulamat droe dalam tongkang tiréh nyan, keubiet hana cara lé bak tapeurunoe bansa meutuwah nyoe. Wallahu a'lam. Tapi bagi nyang ka muphom peue nyang teupeugah nyoe, mulai uroe nyoe payah cok sikap nyang jeulaih untuk tapeuteuntée nasib dan masa ukeue droe teuh serta aneuk cucoe teuh, dan bék lé taseumiké dalam konteks NKRI. Nyan MoU Helsinki ka jitiek lam krueng keudeh. Habéh nyawöng ureuëng meulayang bak peugét, bak peulagot-peulagot dan peuteupat atra nyan. Untông hana. Tanggai 19 Juli nyoe, buleuen ukeue nyoe, para maling, pancuri tujoh, akan jipeugét pesta rayeuk lom. Jiboh nan pesta demokrasi. Lagée ka geutanyoe faham, pesta hambo-hambo péng rakyat nyan hana meumakna bacut pih keu geutanyoe bansa Aceh. Soe mantong nyang jeuet keu Presiden NKRI, peue Prabowo, Jokowi, atawa sontoloyo-sontoloyo laén lom, hana beda meubacut pih. Bandum presiden nyan na kheueh keuturonan Neo Majapahit. Meunan cit gubernur-gubernur di Aceh uroe nyoe, atawa ukeue, atawa nyang ka lheueh, peue teuka dari Idi, atawa dari Bireuen, atawa dari Pidie, nyoe bandum saban. Fungsi awaknyan sibagoe sarong jaroe Jakarta di Aceh. Hana leubeh bak nyan. Nanggroe Amerika nyang paleng rasis keu awak itam, tapi uroe nyoe awak itam jeuet keu presiden. Di Indon hana mungken ureuëng luwa Jawa jeuet keu presiden, adak pih carông dan kaya that. Nyoe peureulée paham. Sabab kultur bansa Jawa, kultur pantes opo ora pantes, dan sidoyo agami sami mawon, bandum agama saban keu awaknyan, hana jiduek bak bansa-bansa di luwa Jawa. Oleh sabab nyan, bansa Jawa nyang mayoritas di Indonesia han sagai-sagai geupiléh keu peumimpin geuh ureuëng-ureuëng nyang kon Jawa. Tapi keu geutanyoe Aceh, kon nyan peukara pokok. Soe mantong presiden di NKRI dan soe mantong keupala daerah di Aceh hana meuurusan sapeue ngon geutanyoe. Meunyoe kheun almarhum Yang Mulia Wali, "They are all uneducated fools." Awak beureu'ah-beureu'u nyang hana keumah tapeurunoe lé. Nyang peureulée tafaham beugét dan beutaingat sabe, Indonesia nyan ka pasti akan hanco dalam jaroe peumimpin Jawa. Nyan nyang ka pasti. Tinggai watée teuk. Deungon na useuha nyang gigeh dari bansa Aceh, bansa Papua Barat, dan bansa Maluku, proses disintegrasi, proses keuhancuran Indonesia akan bagaih seuleusoe. Teutapi meunyoe hana tapeugét sapeue, taduek-duek keudroe mantong, tapreh hanco keudroe jih awaknyan, nyoe mungken treb that mantong. Mungken payah tapreh meu-50 thon treuk, barô hanco Indonesia nyan. Jadi, untuk bagaih peuhanco Indonesia nyan, payah tatulông bacut. Keudroe payah meusti payah tapeugét sipeue-peue. Meunyoe peue nyang ka ulôn tuan peutrang di ateueh bansa Aceh ka muphom, maka langkah phon nyang tacok dalam watée nyoe na kheueh geutanyoe Aceh sipakat taboikot pemilu presiden Indonesia goe nyoe. Nyoe jeuet keu saboh isyarah peunteng nyang akan tapeudeuh bak masyarakat internasional bahwa bansa Aceh mantong istiqamah deungon peujuangan Aceh Merdeka. Dan bansa Aceh han lé geupeucaya keu nanggroe Neo Majapahit dan para maléng nyan. Oleh sabab nyan, meusidroe pih bék na jak meumiléh bak tanggai 10 Juli buleuen ukeue nyoe. Bék neujak peugabuek droe bak hai-hai nyang hana meuguna keu geutanyoe. Bék roh neujak bantu peukong ureuëng poh bansa neuh. Bék roh neujak piléh peumimpin biek-biek nyang ka lheueh teupeutang di ateueh meunoe. Neuduek di rumoh deungon keuluwarga bak uroe nyan, dan neumeudoá mantong beubagaih hanco Indonesia nyan. Dan neumeulakée ubak Po teuh, supaya peujuangan suci indatu nyoe beubagaih meuhasé. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yôh gohlom tatôb acara nyoe uroe nyoe, kameudoá bacut keudroe teuh, keu sigala arwah, para syuhada, dan rakan-rakan seupeujuangan nyang ka awai neubeurangkat tinggai geutanyoe. Dan tameudoá keudroe teuh supaya beuék tatamong peujuangan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Amin. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Amin. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Amin. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Amin. Wa akrim nuzulahum. Amin. Wa wasi' madkhalahum. Amin. Waghsilhum bil ma'i was salji wal barad. Amin. Allahumma la tahrimna ajrahum. Amin. Wa taftinna ba'dahum. Amin. Waghfir lana wa lahum. Amin. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Amin. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin. Allahumma ij'alna dinana dinan Nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa islamana islamal muslimin. Amin. Wa imanana imanal mu'minin. Amin. Wa a'malana a'malas salihin. Amin. Wa jihadana jihadal mukhlisin. Amin. Wa dzunubana ya Allah dzunubal mustaghfirin. Amin. Allahumma sallimna. Amin. Allahumma sallimna. Amin. Allahumma sallimna. Amin. Wa sallim dinana. Amin. Wa sallim tauhidana. Amin. Wa sallim watana. Amin. Wa sallim abna'ana. Amin. Wa sallim dzurriyyatana. Amin. Wa sallim jihadana fi sabilillah. Amin. Jihada li tahriri Aceh Sumatera min Indonesia al-mujrimin. Amin. Wal fasiqin. Amin. Wal irhabiyin. Amin. Wal musta'marin al-jadid. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin. Wa li jaddina wa jaddatina. Amin. Wa li masyaikhina. Amin. Wa li jami'il muslimina wal muslimat. Amin. Wal mu'minina wal mu'minat. Amin. Al ahya'i minhum wal amwat. Amin. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Amin. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Amin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Amin. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Amin. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Amin. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Amin. Wa'fu anna. Amin. Waghfir lana. Amin. Warhamna. Amin. Anta maulana. Amin. Fansurna alal qaumil kafirin. Amin. Fansurna alal qaumil zalimin. Amin. Fansurna alal qaumil kadibin. Amin. Fansurna alal qaumil khiyanatin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Rabbana wa atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Amin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Amin. Innaka la tukhliful mi'ad. Amin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim. Amin. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.